Bavovelevo, tuvovelevo, nzambi ya mpungu, tulendo. Lulendo lolo. Lulendo. Lwavova indingeto. Lulendo. Lwazayavo oyeto twa Kongo. Pangiame. Oyeto tuinakulubokela. Luiza longoka endingeto ya Kikongo. Luiza longoka endinga Kikongo, ndinga za nkaka zetu. Endinga Kikongo, ndinga za nkulu zetu. Empangi zame, mpangi na munu. Luiza yenwa wonso no wana Kongo. Lulongoka endinge twa Kikongo. Tulongoka tuavovanga endinge to yavata. Endinga za nkaka zetu. Pagizame. Ekinkulu kieto. Yimuandi eto. Yikimundu kieto. Tuvutuka kuna kimundu kieto. Tulongoka endingeto ya Kikongo. Pangi na munu. Ongi unamone nsonye. Umvovesa. Umvovesa kieleka. Ongi nsonye umonanga munavove Kikongwe. Nsonye umonanga munavove ndinga za nkaka zakwe. Kumoni nsoniko, kumoni kwa kunsoniko. Vova endinga ya Kikongo. Vova endinga za nkulu zetu. Vova endinga za nkaka zetu. Kikongo. Binamona kadi Kikongo endinga za nkaka zetu. Savo yoyoyo yikimuntu kietu. Tuvutuka muna kimuntu kietu. Ilubokele diaka. Luiza. Luvange ngolo mpangizame. Luvanga kikule ngolo pasivo. Lwalongo kanga. Endingeto ya Kikongo. Ndinga ya muanda velela. Ya mbeve ya muanda velela. Ndinga za nkulu zetu. Kituvila kanako. Omono ijuwa na difretash. Unaluzeye kansi lumbukie kuizaka kankuizanga ya luvovesa muna ndinga Kikongo kuizaka kankuiza ya luvanange ntatu ya luvange Kikongo mpasivo uyene lwakala ye ntatu luzeye ntatu mbe lwakala ye ntatu pasivo lwavova ngampi indingeto ya Kikongo lumwene kadi owawu. Tuina diaka muna ndinge twa Kikongo mpangizame. Kelumoni nsoniko. Kikongo ndinga mbote. Kikongo ndinga za nkaka zetu. Kikongo ndinga za nkulu zetu. Keluvila kanako. Tuvove Kikongo. Matondo kwa nzambi. Matondo kwa nzambi ya mpungu. Yengi kwa yenwa onso no. Yenge ba mama. Yenge ba tata. Yenge ba leke. Yenge ba mpangi. Yenge kwa yenwa onso no. Kansi mvovelevo. Matondo mavutoka kwa yandi nzambi ya mpungu. Tulendo. Undia mvo yandi nzambi. Yandi kaka nzambi eto. Unatuvovelanga kikilo. Iluvene kia mbote. Yoyo.